Sesuai dengan kebijakan Menteri Pendidikan wan Kebudayaan Republik Indonesia bahwa ujian nasional 2020 akan menjadi pelaksanaan ujian kelulusan nang terakhir digelar secara nasional. Mendagri memiliki alasan mengenai penghapusan ujian nasional ini, di antaranya berdasarkan survei wan diskusi melalui kuitan siswa, guru, wan kepala sekolah. Sesuai dengan kebijakan Menteri Pendidikan wan Kebudayaan Republik Indonesia bahwa ujian nasional 2020 akan menjadi pelaksanaan ujian kelulusan nang terakhir digelar secara nasional. Mendagri memiliki alasan mengenai penghapusan ujian nasional ini, di antaranya berdasarkan survei wan diskusi melalui kuitan siswa, guru, wan kepala sekolah, sehingga materi UN nang terlalu padat cenderung fokusnya hanyalah menghafal wan mengajarkan materi, kada menguji kompetensi peserta didik. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Muhammad Yusuf Effendi, wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Senin 13 Januari 2020. Bahkan seringkali UN, ujar Muhammad Yusuf Effendi, selalu menjadi beban, kada hanya bagi bubuhan peserta didik, namun jua kuitan siswa wan guru. Kada jarang maulah kekanakan jadi hilang fokus wayah belajar karena rasa kada percaya diri wan ragu. Namun Muhammad Yusuf Effendi menyatakan kegiatan ujian nasional tahun ini akan tetap dilaksanakan nang kaya biasanya, yaitu melalui sistem ujian nasional berbasis komputer atau UNBK. Ujian nasional tahun 2020 ini adalah tahun yang terakhir. Tapi bukan berakhir, apa istilahnya, evaluasi terhadap penguasaan materi peserta didik ataupun, apa istilahnya, proses pembelajaran itu bukan berhenti. Nah, jadi tahun ini adalah ujian nasional yang terakhir, tetapi akan dirubah, ada perubahan nanti tahun 2021 dan seterusnya itu ujian nasional itu berubah menjadi ujian sekolah. Jadi guru yang membuat soal, guru yang mengevaluasi, guru yang menilai. Nah, tetapi ada tambahan namanya apa, kompetensi, asesmen kompetensi minimum dan juga survei karakter. Sementara itu, di tahun 2020, siswa-siswi kelas 12 di sekolah menengah atas wan sekolah menengah pertama serta sederajat akan melaksanakan ujian nasional berbasis komputer terakhir sebelum nantinya di tahun mendatang berganti format ujian baru.